السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Para alim ulama, para kiai, para ustaz, para ustazah, para guru ngaji, para jamaah manakiban sadhâjâna sè kaulâ molja'aghi, sè kaulâ hormatè, sè kaulâ cintaè, khususipun dâ' ka pangasuh acara manakib ka'dinto, èngghi ka'dinto Hajjah Dewi Masitoh. Jhughân dâ' ka para panitia, ka'dinto Haji Abdul Majid, jhughân Haji Toha, jhughân Haji Nuruddin, sadhâjâna sè kaulâ hormatè, sè kaulâ cintaè, متعنا الله بطول حياتهم الشريفة. آمين يا رب العالمين. Para rabu sadhâjâna sè kaulâ molja'aghi, kabit mangkèn nèka kaulâ pidato nèka hadirin binè' sadhâjâ. Semua bingung. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, è arè mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir, bisa apolong bâdâ è sèttong majlis sè sangat saè. Majlis ka'dinto sangat saè karna majlis ka'dinto ngaholèn orèng sè sangat saè. Majlis ka'dinto jhughân termasuk majlis sè molja. Karna majlis ka'dinto memperingati holèpon orèng sè molja, sè sangat molja. Majlis ka'dinto jhughân termasuk majlis sè èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabâb majlis ka'dinto ngaholèn orèng sè sangat èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Mator moghâ hadir kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka'dinto majlis nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè saè. Èngghi, amin. Nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè molja. Nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, majlis ka'dinto insyaallah full kalabân barokah. Sabâb ponapa? Sabâb Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ka'dinto sahibul barokah, orèng sè rajâ barokahna, orèng sè luar biasa, karena beliau adalah Sultanul Auliya, ratona para bâli. Mator moghâ kaulâ sareng panjhennengngan èakowa dhâddhi santrèna. Mator moghâ kaulâ sareng panjhennengngan ollè barokahna, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè salamet bhâjrâ bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Èdhâbuwâghi, "عند ذكر الصالحين تتنزل الرحمات والبركات." Ketika èsebbhuttaghi orèng-orèng soleh, ka'dinto bhâkal toron pan-bârâmpan rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghellâ' kaulâ sareng panjhennengngan ampon la nyebbhut-nyebbhut nyamana Ghustè Kanjeng Nabi, nyebbhut nyamana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nyebbhut para auliya, nyebbhut para ulama, nyebbhut para guru-guru. Maka è arè mangkèn ka'dinto insyaallah bhâkal toron pan-bârâmpan rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Èdhâbuwâghi ketika èsebbhut orèng soleh ka'dinto bhâkal toron. Èsebbhut tok nèka toron, Pak. Anu, Bu, kalèro Pak sampèyan, ya. Kalèro Pak, sih. Karena kabit mangkèn nèka hadirin binè'. Ketika èsebbhut Orèng soleh, Bu, nèka toron rahmat bân barokah. Èsebbhut to nèka toron rahmat barokah dâri ngarsana Allah. Fa kaifa bi mujalasatihim? Napa polè manabi kaulâ sareng panjhennengngan ampon lebbut nyebbhut nyamana orèng soleh, jhughân apolong sareng orèng soleh. Maka nèka tambah penguatan bahwa è arè mangkèn ka'dinto Allah ongghu-ongghu bhâkal bânnya' matoron rahmat bân barokah dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Nyebbhut apolong ka'dinto bhâkal toron rahmat bân barokah. Nyebbhut Qur'an, apa nyebbhut solihin nèka orèng soleh. Wa kaifa bi dzikri ra'isis solihin? Napa polè manabi kaulâ sareng panjhennengngan nyebbhut pemimpinna orèng-orèng sè soleh? Sèra pemimpinna orèng soleh, Bu? Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ sareng panjhennengngan ghellâ' ampon Fatihah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, jhughân maca maulid lagi. Maka, è arè mangkèn ka'dinto ampon la pastè, pon. Allah bânnè ghun karo toron, tapè bhâkal toron rahmat barokah nèka kalabân terros, kalabân banjir barokah bân rahmat dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Rahmat ka'dinto penting napa ta' penting, Bu? Penting, ghi? Èngghi, lerres penting, Bu. Karena ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Ma min ahadin yudkhiluhu amaluhu al-jannah." Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, amal ka'dinto ta' bisa malebbhu orèng ka'dinto dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè bhâkal malebbhuwâghi kaulâ sareng panjhennengngan bânnè amal, Bu. Bânnè solat kaulâ sareng panjhennengngan, bânnè pasa kaulâ sareng panjhennengngan, bânnè haji, bânnè. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah, èngghi ka'dinto kalabân rahmatta Ghustè Allah. Maka para sahabat atanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faqila, wala anta ya Rasulullah?" Panjhennengngan jhughân, Kanjeng Nabi, maso' sowarghâ bânnè karna amalla? Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Iyâ. Maka sèngko' maso' sowarghâ jârèya bânnè karna tang amal, tapè karna rahmatta Ghustè Allah." Maka dâ' ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu nyarè rahmat ka'dinto, sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân napa carana nyarè rahmat Allah? Ghi ka'dinto, kalabân mabânnya' ngalakonè amal soleh. Mabânnya' ibadah, mabânnya' solat, mabânnya' solat tahajjud, solat sonnat, mabânnya' pasa sonnat, pasegghut hadir acara maulid, acara manakiban, acara haul. Pokok amalan soleh ka'dinto sè bisa nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ollè rahmatta Ghustè Allah. Dhâbuna ulama, "Mabda'ur rahmah, mabda'ur rahmah fi'lul khair." Parkara sè bisa nyebbhâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ollè rahmatta Ghustè Allah, èngghi ka'dinto napa? Fi'lul khair. Ngalakonè kabhâghusân, ibadah, solat, apasa, hadir maulid, hadir manakiban, hadir majlis haul. Nèka amal-amalan soleh, sodako. Napa polè? Pokokna amal sè bhâghus, sè soleh. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi ollè rahmatta Ghustè Allah. Bân orèng ka'dinto ta' bisa moro-moro bisa ngalakonè kabhâghusân, ta' bisa. Dhâddhi, mabda'ul fi'lil khair, kabidna orèng ka'dinto bisa ngalakonè amal bhâghus. Orèng ka'dinto bisa lebur napa? Ghellem hadir dâ' ka manakiban, ghellem hadir dâ' ka maulid, ghellem hadir dâ' ka acara haul, nèka kabidna èkabidhân kalabân napa? Èkabidhân kalabân ruhbah, kalabân senneng. Senneng gitu, oh, senneng ya acara manakiban ya. Nyebbhut-nyebbhut nyamana Ghustè Kanjeng Nabi, nyebbhut-nyebbhut nyamana Syekh Abdul Qadir, nyarèta'aghi Karomana Syekh Abdul Qadir. Senneng. Lah, akhirnya senneng. Akhirnya bisa ngalakonè kabhâghusân. Mon ngalakonè kabhâghusân, akhirnya ollè rahmatta Ghustè Allah. Nah, nèka dhâddhi padâ kabidhâ, Pak. Anu, Bu, Pak, boleh. Nah, nèka mangkana paseghut hadir dâ' acara kadhi arè mangkèn ka'dinto. Sopajâ napa? Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan tambah cinta dâ' majlis sè bhâghus kadhi arè mangkèn ka'dinto. Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan tambah semangat ollèna ngalakonè kabhâghusân. Mola bânnya' kabhâghusân kaulâ sareng panjhennengngan, maka kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal ollè rahmat dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Maka dâri ka'dinto, torè tambah pacakang marèna kapan panjhennengngan hadir manakiban. Mon karo udzur dhiddhi' bhâi hadir, paksa'aghi. Bâdâ udzur dhiddhi' tettep hadir. Insyaallah, kalabân senneng sè ongghuwân, cinta sè rajâ dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, cinta dâ' ka kabhâghusân, hadir dâ' ka kabhâghusân, insyaallah. Udzur kaulâ sareng panjhennengngan sakè' otabâ napa, insyaallah dhuli èpaèlang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, acara malem mangkèn, acara arè mangkèn ka'dinto ampon la jelas bhâkal toron rahmat bân barokah dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan lebur barokah, Bu, ngghi? Onèng barokah nèka, Bu. Napa barokah nèka? Heh? Napa barokah nèka? Ta' onèng? Kaulâ dhibi' ta' onèng kèya, mon ta' maca kètab. Barokah ka'dinto, cè' pon dhâbuna ulama, al-barakah lughatan, secara bahasa, barokah ka'dinto az-ziyadah wan nama. Atamba, pokok atamba nèka nyamana barokah secara bahasa nèka, secara bahasa. Sèttong tambah sèttong, duwâ'. Duwâ' tambah tello', sanapa? Lèma'. Nèka barokah secara bahasa. Ajâ embi', andi' bitong. Marèna kabudhu' dhâddhi tello'. Lah nèka barokah secara bahasa. Tapè manabi barokah miturut istilahna ulama, miturut ulama ka'dinto laèn polè, Bu. Laèn polè. Barokah miturut istilahna ulama èngghi ka'dinto khairul ilahi la yuqalu ma'nahu. Barokah ka'dinto, ca'èpon dhâbuna ulama, èngghi ka'dinto kabhâghusânna Allah. Kabhâghusânna Allah sè ta' bisa èjangkau kalabân akal. Èpèkkèr kalabân akal nèka ta' maso' akal, ta' dâpa' akal, kan. Conto, sèttong tambah sèttong sama dengan 1 juta. Maso' akal apa ta' maso' akal? Ta' maso' akal. Tapè kan nèka barokah nèka. Barokah nèka, kadhi nèka conto. Conto ghâmbhârân dhâggi', bâdâ dhâggi'. Hajâ sè èterrangaghi bâdâna Maulid Diba, "Yadahu tadhharu barakatuhuma fil mata'imi wal masyarib." Hajâ tanangnga Ghustè Kanjeng Nabi nèka è dhâlem mandum dhâ'ârân, mandum ènoman. Ka'dinto ampon jelas pertèla ollèna barokana ollèna mandum Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Bâdâ contona dhâggi'. Bâdâ contona dhâggi', ya. Pon. Dhâddhi, barokah nèka, nah, nèka kabhâghusânna Pangèran sè ta' bisa èakal, sè ta' bisa èjangkau kalabân akal. Jhughân bâdâ polè ulama sè berpendapat, barokah ka'dinto hiya jundun khafiyun min junudillah yursiluha liman yasha' min ibadihi. Bâdâ ulama sè pendapat barokah ka'dinto jundun khafiyun min junudillah. Jundun ini kan apa? Tentara, pasukannya Allah. Pasukannya Allah sè samar, sè kaulâ sareng panjhennengngan ta' bisa nèngalè dâ' ka jundun ka'dinto, dâ' ka tentarana Allah ka'dinto. Sè kamma? Tentarana Allah ka'dinto èkèrèm, èbâghi dâ' ka orèng sè èkersa'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra sè èkersa'aghi? Èngghi ka'dinto orèng-orèng sè senneng, sè ampo ngalakonè kabhâghusân, sè ampo hadir dâ' ka manakiban Orèng-orèng sè ampo hadir dâ' ka maulid, dâ' acara haul. Pokok sè bhâghus-bhâghus nèka. Ka'dinto sè nyebâbbhâghi Allah aparèng barokah dâ' ka orèng ka'dinto. Lah terros, manabi barokah ka'dinto la èkahasellaghi sareng orèng ka'dinto. Manabi barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka dhunnya. Manabi dhunnya kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhunnya kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto napa? Aktsaratu. Dhunnya molaè ètalpè'è barokah, maka dhunnya kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto tambah bânnya', Pak. Anu, Pak, boleh, masyaallah, Bu. Tambah bânnya', Bu. Tambah bânnya'. Artèna bânnya'-bânnya' triliunan, M-M-an, bhunten. Artèna ka'dinto tambah bânnya' nèka awèt. Bân polè napa sè èkaterro sampèyan nèka pas katorotan. Terro nèka katorotan, barokah. Enga' nèka. Maka napa segghut hadir di acara-acara sè saè, mè' kaulâ sareng panjhennengngan ollè barokah. Mon barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka dhunnya kaulâ sareng panjhennengngan, maka dhunnya kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Jhughân manabi barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka ana'. Panjhennengngan ollè barokah, misalnya malem mangkèn, arè mangkèn ka'dinto. Pas barokana nalpè' dâ' ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan. Maka napa sè terjadi? Manabi barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka ana', maka ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan sè kèngèng barokah ka'dinto, maka ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal dhâddhi ana' sè soleh solehah. Dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah. Dhâddhi ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa-towan. Maka dâ' ka'dinto, mator moghâ è arè mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan ollè barokah, sehingga nalpè' dâ' dhunnya jhughân dâ' ka ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Jhughân manabi barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka bhâdhân. Bhâdhân. Dâ' abâ' kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka quwwatu. Maka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi kowat, Bu. Bânnè kowat ngangka' bhârâng-bhârâng sè berrâ' kassa' bânnè, moro sampèyan kowat ngangka' mobil, yâ bânnè. Artèna, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kowat, artèna kowat ngalakonè ibadah, ta' males ngalakonè ibadah. Makè ta' nyaman abâ' dhiddhi' tettep semangat ngalakonè ibadah. Makè ta' nyaman abâ' dhiddhi' tettep hadir ka manakibân. Makè ta' nyaman abâ' tettep hadir ka maulid. Lah, nèka kowat ngalakonè ibadah kaangghuy nyarè sango ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè barokah, sehat wal afiyah, zahir batin. Amin ya rabbal alamin. Jhughân manabi barokah ka'dinto nalpè' dâ' ka omor kaulâ sareng panjhennengngan, maka omor kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi makmur. Artèna napa? Artèna omor kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ta' èsiya-siya'aghi, Bu. Omor ka'dinto èangghuy kalabân ngalakonè kabhâghusân, ta' èangghuy kalabân ngalakonè ma'siyat, loppa dâ' ka Allah, bhunten. Dhâddhi omor kaulâ sareng panjhennengngan barokah, sehingga omor ka'dinto ongghu-ongghu dimanfaatkan kaangghuy ngalakonè kabhâghusân, kaangghuy nyarè ghânjhârân, kaangghuy nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâ' ka'dinto, mator moghâ è arè mangkèn barokana Syekh Abdul Qadir Jailani, barokah bân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, omor kaulâ sareng panjhennengngan èparèngè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Paham, ghi, Bu, dâ' bhâsa kaulâ, Bu? Mon ta' paham, kaulâ bhâsa Arab bhâi, Bu. Paham, ghi? Ghi, masalahna kaulâ nèka ghi' anyar, Bu, kabit onèng pidato nèka. Tako' ta' paham sampèyan. Mon ta' paham lagi adâ' ghunana. Paham, Mas, to, ghi? Alhamdulillah, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ghi. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, èbâdâ'aghi acara Haul Akbar kadhi arè malem, kadhi arè mangkèn ka'dinto, napa tojjhuna? Tojjhuna napa, Bu? Kaulâ sareng panjhennengngan è arè mangkèn ngadâ'aghi Haul Akbar, ngahaulèn Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, jhughân Èbhârengngaghi kalabân ngaholen orèng-orèng towa kaulâ sareng panjhennengngan, ta' ènggi? Nèka tojjhuna ènggi ka'dinto napa? Sopajâ orèng-orèng sè la tèngghâl omor ka'dinto sopajâ tamba ghânjhârânna, sopajâ tamba sangona bâdâ neng kobhurân ka'dinto. Karna manabi orèng sè wafat ka'dinto ghi' bâdâ dhusa, ghi' bâdâ dhusa, ghi' andi' dhusa, maka kalabân èbâdâ'aghi acara hol kadhi arè mangkèn ka'dinto, insyaallah nyebbhâbbhâghi dhusa-dhusana ka'dinto èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi para almarhum ka'dinto pon la ta' andi' dhusa, karna la segghut èholen, karna segghut èpatorraghi hol bâdâ neng acara hol akbar, mola ta' andi' dhusa, maka èbâdâ'aghi hol polè kadhi arè mangkèn ka'dinto, ka'dinto nyebbhâbbhâghi dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya ka'dinto èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ hol sè èpatoro' dâ' ka hol Syekh Abdul Qadir ka'dinto nyebbhâbbhâghi orèng-orèng towa kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyebbhâbbhâghi orèng-orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan sè la tèngghâl dhunnya ka'dinto moghâ-moghâ èangka' dârâjhât sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èako dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, èako dhâddhi santrèna Syekh Abdul Qadir Jailani. Amin, Allahumma amin. Orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan manabi bâdâ neng bulân Rasol ka'dinto panèn. Onèng panèn sampèyan ghi? Anyè, mon ta' onèng anyè, panèn. Mon ta' onèng panèn, anyè ghi. Panèn raya. Karna napa? Setiap bâdâ acara hol akbar, èpatoro'aghi arwana, noro' èholè. Nah, mon ètoro'aghi dâ' ka holla orèng sè la pastè èsapora sareng Allah nga' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, maka insyaallah jhughân pastè èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân dhâddhi sabâb èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalatsa." Ca'èpon dhâbuna Ghustè, manabi manossa ka'dinto mola dâpa' omor, Bu, mola matè, maka inqata'a amaluhu, pegghâ' amalla. Artèna pegghâ' ka'dinto ta' bisa ngamal polè, ta' bisa solat polè, ta' bisa sodako polè, ta' bisa apasa polè, ta' bisa nambâi ghânjhârân, ta' ènggi? Kemma bâdâ orèng matè asolat, ghi? Tadâ', ghi. Mon bâdâ tako' sampèyan, buru sampèyan, ghi. Dhâddhi, orèng ka'dinto mola matè, pegghâ' amal, ta' bisa nambâi ghânjhârân. Dhâddhi, misal orèng ka'dinto matè, andi' ghânjhârân, misalnya neng 50, ompama. Empon ta' bisa tamba, pon. Kan ta' bisa ngalakonè ibadah polè. Kecuali orèng ka'dinto sè matè ka'dinto andi' parkara tello'. Illa min tsalatsa. Napa? Sèttong, shadaqatin jariyah. Sèttong, manabi orèng sè matè ka'dinto andi' sodako jariyah. Walaupun orèng ka'dinto mola matè, tettep ollè kèrèman ghânjhârân. Tettep ollè kèrèman ghânjhârân dâri sodako jariyah ka'dinto. Maka, walaupun la matè, atamba terros ghânjhârânna. Sè ghellâ' 50, karna andi' sodako jariyah dâ' masjid misalnya. Sodako jariyah dâ' masjid, bâdâ orèng solat dâ' masjid, ollè kèrèman ghânjhârân. Bâdâ orèng ngajhi Qur'an neng masjid, ollè kèrèman ghânjhârân. Bâdâ orèng maca Al-Qur'an neng masjid, ollè kèrèman ghânjhârân. Terros nganèka. Bâdâ orèng nyombhâng dâ' ka madrasah. Setiap arè ngangghuy belajar mengajar, maka orèng sè nyombhâng dâ' madrasah ka'dinto, sè la ampon tèngghâl dhunnya, tettep ollè ghânjhârân, terros ollè ghânjhârân. Nèka saèna manabi andi' sodako jariyah. Dhâddhi, walaupun la matè, tettep atamba terros ghânjhârân dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana pabânnya' amal jariyah, Bu. Jhâ' dit-meddit sampèyan. Dhunnya ta' kèbâ matè. Sè matè, sè soghi bhâkal matè, sè malarat jhughân bhâkal matè. Makana, sodako jariyah kaangghuy napa? Sango matè. Kabhâr. Sè nomer duwâ' napa sè ta' pegghâ'? Ta' onèng, sè nomer duwâ' nèka sampèyan andi' napa bhunten? Mon sè pertama sedekah jariyah, insyaallah andi' sampèyan nèka. Sè nomer duwâ' nèka andi' napa bhunten kira-kira sampèyan? Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto au ilmin yuntafa'u bihi. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto èlmo sè kala' manfaat. Nah, manabi panjhennengngan ghâdhuwân santrè, nguruk neng madrasah, nguruk neng masjid. Nah, sampèyan nguruk napa misal Al-Qur'an, nguruk carana wudu, nguruk carana sholat, pas bi' santrè sampèyan èamallaghi. Maka terros santrè panjhennengngan ngurukaghi polè, ngurukaghi polè. Otabâ sampèyan andi' karangan kètab, pas kètab èangghuy pelajaran, bâdâ è madrasah, bâdâ è pondhuk. Lah nèka jhughân termasuk amal jariyah nèka. Manabi panjhennengngan mala sèdhâ sobung omor, maka setiap èlmo sè èbâghi dâ' santrè sampèyan èburukaghi polè, èburukaghi polè, nèka terros ghânjhârânna mangalir dâ' ka orèng sè andi' ilmun yuntafa'u bihi ka'dinto. Andi' napa ta' andi' sampèyan nèka? Hah? Ma' andi' sè nyao, ta' andi' berarti ngghi. Sè nomer tello', sè ta' pegghâ' èngghi ka'dinto napa? Au waladin sholihin yad'u lah. Mator moghâ sè nomer tello' nèka kaulâ sampèyan jhughân ghâdhuwân. Amin. Allahumma amin. Sè nomer tello' napa? Waladin sholihin yad'u lah. Ana' sè soleh solihah. Ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwân. Ka'dinto jhughân ta' pegghâ' amal, Pak. Anu, Bu, Pak Pol, ya Allah. Misal, panjhennengngan andi' ana' sè soleh solihah, ana' sè tako' dâ' ka Allah. Manabi panjhennengngan sobung omor, ana' ka'dinto manabi ngalakonè kabhâghusân. Entar dâ' hol, entar dâ' manakiban, entar dâ' acara maulid, asodako dâ' masjid, asodako dâ' orèng sè ta' andi'. Nèka amal soleh. Setiap ngalakonè amal soleh, maka orèng seppona ka'dinto ollè kèrèman dâri ana'na ka'dinto. Dhâddhi ana' soleh ka'dinto padâ bi' sodako jariyah. Padâ sareng sodako jariyah. Lah, nga' panjhennengngan samangkèn nèka hadir è ka'dinto nèka. Panjhennengngan andi' bapa', andi' emma', iyâ. Mon bâdâ sè sobung omor, hadir kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto majlis ka'dinto, anu, Bu. Nèka orèng seppona panjhennengngan nèka sè bâdâ kobhurân nèka ollè ghânjhârân, ollè kèrèman ghânjhârân. Lah nèka lho, saèna mon andi' ana' soleh solihah. Nah, kaulâ mangkèn hadir ka'dinto, kaulâ niyat sè saè, niyat dakwah kalabân ikhlas. Abah kaulâ ollè kèrèman ghânjhârân. Walaupun kaulâ ta' osa niyat, pon. Engko' hadir ka na' rèya ghânjhârân bi' ko' èkèrèmmaghi dâteng abah. Ta' osa nganèka, pon. Pokok setiap ngalakonè kabhâghusân, maka orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan sè sampon tinggal dhunnya, ka'dinto bhâkal ollè kèrèman. Alhamdulillah. Saè napa ta' saè? Saè. Mangkana, ayo, ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sabâ' neng pendidikan sè saè, sabâ' neng madrasah. Jhâ' sekolah umum tok, Bu. Tako' ta' ngakan bhâi sekolah umum tok, kalèro sampèyan nèka. Sabâ' dâ' pondhuk, andi' pèssè tingkattaghi dâ' pondhuk. Mon ta' andi', sabâ' dâ' madrasah. Ajhâk ngajhi, ana' sampèyan ajhâk dâ' kanto sè binè' tapè sè lakè' ajhâk, Bro. Èngghi. Mon andi' ana' lakè' sampèyan soro ngajhi, dâ' Taufik. Soro ngajhi dâ' Sungi. Kaulâ andi' pangajiân Sungi kaulâ. Èngghi. Ajhâk ngajhi. Mè' dhâddhi ana' sè soleh, soleh. Ya, dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah, dhâddhi ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towana, sehingga ana' ka'dinto dhâddhi amal jariyah. Amin, Allahumma amin. Sabâ' andi' ana' sè soleh solihah ka'dinto nè'mat, Bu. Nè'mat sara. Jhâ' dhâbuna ulama, "Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsirah, wa ajalluhunna najabatul aulad." Jhâ' dhâbuna ulama, nè'mat-nè'mat Allah sè èbâghi dâ' ka manossa kabbhi ka'dinto sangat bânnya'. Sangat bânnya'. Nè'mat sampèyan andi' lakè nèka nè'mat, sampèyan andi' ana' nèka nè'mat, sampèyan andi' compo' nè'mat, Andi' sepeda nè'mat, andi' sabâ nè'mat, èngghi. Dâri bânnya'an, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha," ca'èpon Allah. Ompama kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mètong dâ' ka nè'matta Allah, la tuhsuha, ta' bisa. Kaulâ sareng panjhennengngan mètong nè'mat-nè'matta Allah sè èbâghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan ta' bisa. Ajhâ' nè'mat sè rajâ, sè kennè' ajhâ' ora'-ora' sè bâdâ neng tanang, ora'-ora' sè bâdâ mata, sè bâdâ neng bâdân kaulâ sareng panjhennengngan nèka. Nèka nè'mat, ta' bisa sampèyan mètong dâri bânnya'an nè'matta Ghustè Allah. Tapè, "Wa ajalluhunna najabatul aulad." Dâri nè'mat-nè'mat sè bânnya' ka'dinto, ca'èpon ulama, nè'mat sè palèng rajâ èngghi ka'dinto manabi andi' ana' sè soleh, solehah, andi' ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ barokahna Syekh Abdul Qadir, ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi ana' sè soleh-solehah, ana' sè tako' dâ' ka Allah, ana' sè ngabhâktè dâ' ka orèng towa-duwâ'ân. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Kita rabu neng nèyane. Durung ya nè. Abit malè monè gitu nè. Sangona kodhu dobel nè kamu. Tenang aja, aja. Ajar aja, boleh. Tak bisa aja, boleh nè. Èngghi. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal matè. Èngghi, Bu, ngghi? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap sè bâdâ nyabâna ka'dinto bhâkal matè. Maka dâri ka'dinto, torè persiapaghi sango kaangghuy matè. Sango kaangghuy ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab mellas, Bu. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan matè, ngadhep dâ' ka Allah pas ta' andi' sango. Nèka mellas. Mellas. Napa polè ta' andi' ana' sè soleh-solehah, adu jhân mellas. Nèka bâdâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nèka conto nè'matta manabi kaulâ sareng panjhennengngan andi' ana' sè soleh-solehah. Kanjeng Nabi adhâbu, "Innar rajula la turfa'u darajatuhu fil jannah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ orèng neng sowarghâ. Rajul nèka orèng, bânnè orèng lakè', Bu. Rajul nèka orèng, ghi bâdâ orèng binè', bâdâ orèng lakè'. Ya bâdâ sè bhândhu iyâ, ngarep teppa' matèna nyambi iman Islam, ghi maso' sowarghâ. Bâdâ orèng ka'dinto neng sowarghâ. La turfa'u darajatuhu fil jannah. Moro-moro dârâjhâddhâ nèka bâdâ neng sowarghâ nèka èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalla dârâjhâddhâ bâdâ neng sowarghâ nèka neng 50 misalnya. Nèka èangka' moro-moro dhâddhi 100. Takerjhât orèng nèka. Bâh, dâri dimma rèya engko' mè' moro-moro atamba tang dârâjhât rèya? Dan nèka buktè bahwasanya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto orèng sè hebat. Onèng napa sè bhâkal terjadi, bân onèng napa sè la terjadi. Lah nèka bâdâ sowarghâ. Kanjeng Nabi adhâbu bâdâna sowarghâ jâ moro-moro orèng jâ dârâjhâddhâ èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takerjhât, Bu. Takerjhât. Akhèrra dhâbu orèng ka'dinto. Fayaqulu, "Anna li hadza?" Loh, dâri dimma rèya? Mè' tang dârâjhât rèya moro-moro èangka'. Moro-moro dhâddhi 100 asalla 50. Bâdâ sowarghâ. Atanya nga' nèka maka èjâwâb sareng malaèkat. Malaèkat ajâwâb, "Fayuqalu bistighfari waladika laka." Dârâjhâddhâ kakè rèya moro tèngghi rèya, atamba rèya, arèya kalabân sabâb istighfar ana'na kakè dâ' kakè. Dâ' nèka. Istighfar sèttong nèka la, Bu. Nèka bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya sè bâdâ sowarghâ. Napa polè? Bânnè ghun karo istighfar, istighfar 1000 misalnya. Bâca sholawat, ahli manakiban, ahli maulidan, ahli tarhol. Ya, maka tambah bânnya' sè èkèrèm dâ' ka orèng ahli kobhur, maka jhâ' tèngghi dârâjhâddhâ bâdâ ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka nikmatta manabi andi' ana' sè soleh-soleha. Manabi poron ngaholèn dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng towa sè la ampon tinggal dhunnya. Nah, nèka dhâddhi tambâna nikmat bâdâna è kobhurân, dhâddhi tambâna dârâjhât bâdâna è ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâ' ka'dinto, ayo, bâbânnya' nyarè sango sopajâ dârâjhât kaulâ sareng panjhennengngan paghi' bâdâna è sowarghâ tèngghi. Ayo, didik ana' kaulâ sareng panjhennengngan, ajhâk ngajhi, pasakola, pamondhuk, mè' dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah, mè' dhâddhi ana' sè soleh-soleha, aghumma kaulâ sareng panjhennengngan la tinggal omor, poron ngaholèn kaulâ sareng panjhennengngan, poron kèrèm ghânjhârân sodako, poron maca'aghi istighfar, poron maca'aghi ghânjhârânna Al-Qur'an dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, maka ka'dinto dhâddhi nikmat sè luar biasa kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan paghi' bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ carèta nèka. Nah, nèka carèta nèka torè kènga'. Mangkana, mon ta' andi' sango, mon pas ta' andi' ana' sè soleh, soleha, nèka marèngès nèka, Bu. Marèngès, Bu. Ècarèta'aghi dâri Abi Kilabah. Abi Kilabah nèka termasuk tabi'in, termasuk tabi'in. Abi Kilabah ka'dinto toman mèmpè, mèmpè ngatèngal kobhurân. Bâdâ neng mèmpè nèka ngatèngal kobhurân. Ngatèngal kobhurân bânnya' sènga'. Ka'anna quburaha qad insyaqqat. Bân kobhurân ka'dinto mokka' kabbhi, Pak, anu, Bu. Napa kobhurânna mokka' kabbhi? Mokka'. Dhâddhi sèbâ' sè ghâllu mokka'. Akhèrra orèng-orèng sè matè bâdâ kobhurân nèka kalowar dâri kobhurân ka'dinto. Sadhâjâ kalowar sadhâjâ. Kalowar sadhâjâ pas mara nèka atoju' bâdâ è pèngghir kobhurân nèka. Bu, èdingngaghi, Bu. Nèka penting nèka, Bu. Ngghi. Cè' bhâdhân dhibi', mè' dhâddhi èlmo sè manfaat, ngghi. Enga', napa ghellâ'? Abi Kilabah mèmpè katèngal kobhurân. Pas kobhurân ka'dinto mokka', asèbâ'. Sèbâ' mokka' kabbhi sè kobhurân nèka. Lah nèka pas kalowar orèng sè bâdâ neng kobhurân, orèng sè matè nèka. Kalowar, akhèrra toju' bâdâ neng pèngghir kobhurân. Paham, ngghi? Marè toju', marè nèka Abi Kilabah nèka nèngalè orèng-orèng kobhurân nèka sè kalowar nèka. Neng ghir-pèngghir nèka katèngal bâdâ talam. Pas bâdâ cahaya, bâdâ lampu nèka sè terrang. Pas Abi Kilabah nèka nèngalè bâdâ sèttong orèng. Sèttong orèng nèka ta' andi' talam, Bu. Ta' andi' talam. Sè laèn nèka bâdâ talam, bâdâ cahayana. Sèttong nèka ta' andi' talam, adâ' cahayana. Akhèrra èentarè sareng Abi Kilabah nèka. "Pak, kaulâ nèngalè sadhâjâ nèka andi' talam, Pak. Bâdâ cahayana. Pas sampèyan nèka mè' ta' andi', dâ' remma carètana nèka?" Èngghi Abi Kilabah. Orèng-orèng ka'dinto tatangghâ-tangghâ kaulâ nèka ka'dinto andi' kanca. Andi' kanca sè kemma kancana ka'dinto ghellem kèrèm ghânjhârânna sodako, ghellem kèrèm ghânjhârânna bacaan Al-Qur'an, ghellem kèrèm ghânjhârânna istighfar, sholawat, dzikir, bân laèn-laènna. Jhughân tatangghâ-tatangghâ kaulâ nèka andi' ana'. Ana'na ghellem maca'aghi istighfar dâ' orèng towana, ghellem kèrèm ghânjhârânna sodako, ghellem kèrèm ghânjhârânna bacaan Al-Qur'an bân laèn-laènna. Sehingga tatangghâ kaulâ nèka, Pak, anu, Bu, anu, Abi Kilabah, andi' kèrèman sadhâjâ. Sedangkan kaulâ, Abi Kilabah, kaulâ andi' ana', teppa' ta' bellas dâ' kaulâ. Ana' kaulâ ta' toman ibâdâ. Ana' kaulâ ta' toman kèrèm ghânjhârânna sodako, ta' toman kèrèm ghânjhârânna istighfar, ta' toman kèrèm ghânjhârânna sholawat bân laèn-laènna. Sehingga kaulâ nèka mellas, Abi Kilabah. Mellas kaulâ nèka, ta' andi' ponapa kaulâ. Bân kaulâ todus dâ' ka tatangghâ ka'dinto. Lha, nga' nèka, Bu. Mangkana, ayo didik ana' kaulâ sareng panjhennengngan sopajâ dhâddhi ana' sè soleh-soleha, sè ta' kaloppaè dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Sehingga kaulâ sareng panjhennengngan ghu' ta' mellas nga' orèng ka'dinto. Akhèrra pas Abi Kilabah ka'dinto jâgâ dâri tèdungnga. Jâgâ dâri tèdungnga. Marèna ka kateppa'an Abi Kilabah nèka kennal, Bu, dâ' ana'na orèng sè Ta' andi' pa-napa neng kobhurân nèka, kennal. Akhèrra èolok, "Cong, cong, cong, nah. Èngghi, bâdâ napa bi' ghellâ', Bang?" "Engko' malem mèmpè bapa'na kakè. Bapa'na kakè jhâ' mellas, Cong. Bapa'na kakè jhâ' mellas. Engko' mèmpè jhâ' kabbhi jiyâ ollè kèrèman ghânjhârân dâri ana'-ana', dâri sè odi', dâri kanca-kancana. Sedangkan bapa'na kakè ta' andi' pa-apa. Ngoca' bapa'na kakè dâ' engko', 'Tang ana' jiyâ ta' toman ibâdâ, ta' toman kèrèm ghânjhârân dâ' engko', ta' toman dâteng pasarèyan, ta' toman kèrèm ghânjhârân sodako, ama'siyat tok.' Sehingga engko' rè todus dâ' ka tatangghâ rèya. Engko' mellas." Napa jâwâbbhâ pottrana? "Èngghi, bi' ghellâ', Bang. Kaulâ nèka lakar ana' sè morsal, kaulâ nèka ana' sè ta' tako' dâ' ka Pangèran. Kaulâ nèka ana' sè duraka, lakar ta' toman, kaulâ nèka dâ' pasarèna abâ ta' toman. Kaulâ nèka ta' toman kèrèm ghânjhârân sodako, ta' toman kaulâ nèka. Tapè kaulâ mangkèn atobhât, bi' ghellâ', Bang. Atobhât kaulâ marè nèka, pon. Kaulâ marè nèka aibâdâ. Pacakang ibâdâ bi' kaulâ, marè nèka kaulâ èntara dâ' pasarèna abâ. Marè nèka kaulâ asodako, aghânjhârân èkèrèmmaghi dâ' ka abâ." Empon. Akhèrra pottrana ongghu-ongghu tobhât, Pak. Anu, Bu. Pak polè. Tobhât ongghuwân. Akhèrra ibâdâ terros, solat, marè nèka sodako, ghânjhârân èbâghi dâ' ka orèng towana. Maca Al-Qur'an, ghânjhârân èbâghi dâ' ka orèng towana. Marè nèka èntara pasarèyan. Ta' abit, Bu. Abi' ghellâ' nèka sarèn polè, pas mèmpè polè, Bu. Mèmpè polè, hajâ ghellâ' kassa. Bâdâ kobhurân, pas mokka', ahli kobhurrâ kalowar. Toju' bâdâ pèngghirrâ. Pas ètèngalè sareng abi' ghellâ' nèka, orèng ghellâ', orèng lakè' sè ta' andi' pa-napa ghellâ', kok. Èntarè, ternyata mangkèn bâdâ talamma. Pas cahayana nèka lebbi terrang tènèmbhâng sè laèn-laènna. Lebbi bânnya' kèrèm tènèmbhâng sè laèn-laènna. Akhèrra pas orèng ka'dinto adhâbu dâ' ka abi' ghellâ', "Abi' ghellâ', kaulâ mator sakalangkong dâ' panjhennengngan, abi' ghellâ'. Alhamdulillah, kalabân dhâbuna panjhennengngan dâ' ana' kaulâ. Ana' kaulâ mangkèn salamet dâri naraka. Ana' kaulâ mangkèn dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah. Ana' kaulâ mangkèn dhâddhi ana' sè ngabhâktè dâ' ka kaulâ, ngabhâktè dâ' ka orèng towana. Mangkèn ana' kaulâ ghellem kèrèm ghânjhârân dâ' kaulâ mangkèn. Ghânjhârân kaulâ bânnya'. Anapa, sango kaulâ mangkèn bânnya'. Bân polè mangkèn kaulâ ta' todus dâ' ka tangghâ, abi' ghellâ'. Kaulâ mangkèn palèng bânnya' kèrèm daripada sè laèn-laènna ka'dinto. Sadhâjâ ka'dinto kalabân partolonganna panjhennengngan. Kaulâ mator sakalangkong dâ' panjhennengngan, jâ." Nga' nèka, Bu. Mangkana, marèngès napa ta' marèngès mon ta' andi' sango nèka? Marèngès. Ta' andi' ana' sè soleh-soleha, sè ta' ghellem ngaholèn, sè ta' enga' dâ' orèng towana sè la matè. Marèngès, todus dâ' ka tatangghâ nèka. Todus. Todus apa ta' todus? Todus. Maka sè ka'dinto torè semangat nyarè ghânjhârân ka'dinto, nyarè sango ghâbây sango matè. Bân polè, orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya nèka, nèka onèng, Bu. Dâ' kalakowan orèng sè panjhennengngan nèka onèng. Napa polè Kanjeng Nabi, jelas onèng Kanjeng Nabi nèka. Allah adhâbu, "Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ya, padhâbuna Allah, ya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, kabâlâ dâ' ommatta, ya, "I'malu." Kakè ngalakonè apa bhâi kabbhi, sakarep la, ngalakonè apa bhâi. Ngalakonè kabhâghusân, iyâ. Sè jhubâ', iyâ. Tapè, "Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Tapè Allah bhâkal marèngè onèng dâ' amal-amal kosong panjhennengngan ka'dinto dâ' ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi onèng napa sè èkalako kosong panjhennengngan. Manabi kosong panjhennengngan ngalakonè kabhâghusân, Kanjeng Nabi onèng. Manabi kosong panjhennengngan ngalakonè kajhubâ'ân, Kanjeng Nabi onèng. Mangkana, mon panjhennengngan ngako cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, pabânnya' ngalakonè kabhâghusân, karna Kanjeng Nabi onèng. Nah, sampèyan ngako cinta, tapè ta' ahli ngalakonè kabhâghusân, bâ, ta' todus sampèyan ètèngalè Kanjeng Nabi. Todus apa ta' todus? Syekh Abdul Qadir jhughân onèng, sampèyan ngako cinta dâ' ka Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Tapè ta' nèro napa sè èamallaghi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Todus apa ta' todus? Todus, omong bâlâkah coba neng Jakarta neng, ghun karo ngomong tauhid. Wal mu'minun, jhughân orèng-orèng towa kaulâ sareng panjhennengngan. Orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto jhughân onèng, Bu. Mangkèn nèka, abâ kaulâ nèka onèng napa sè èkalako kaulâ nèka. Mon kaulâ ngalakonè kabhâghusân, abâ kaulâ onèng. Mon kaulâ ngalakonè kajhubâ'ân, abâ kaulâ onèng. Mangkana, torè bâbânnya' ngalakonè kabhâghusân sè sakèrana orèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan, ghuru kaulâ panjhennengngan, Syekh Abdul Qadir, jhughân Kanjeng Nabi, ka'dinto bangga, senneng dâ' kabâdâ'ân kaulâ sareng panjhennengngan karna ampon ngalakonè kabhâghusân, karna nyauwèn dâ' ka sè jhubâ', nyauwèn dâ' ka kamaksiatan, sehingga bangga. Sehingga kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èsyafaatè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, èsyafaatè sareng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Kemma neng nèya, Ji? Belum ku sato, Pak, mangkè Munir, anu, napa, soro nyopir. Soro tambahin ke Bi Dewi, mè' tambahan ben pidato, jâ, pon. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Hadis ghellâ' ka'dinto, "Innar rajula laturfa'u darajatuhu fil jannah." Orèng ka'dinto neng sowarghâ ka'dinto moro-moro èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân istighfar ana'. Nèka nuduwaghi napa? Sèttong, bahwasanya ghu'-lagghu' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto neng sowarghâ ka'dinto, Pak, anu, Bu, bâng-sèbâng, Bu. Bâng-sèbâng. Bi'-dhibi', tergantung amal kaulâ sareng panjhennengngan. Mangkana sareng panjhennengngan, panjhennengngan nèka manabi andi' tarètan tello', nèka ta' padâ dârâjhâddhâ nèka. Tergantung sampèyan. Mon sampèyan amalla bânnya', bhâghus, maka tèngghi dârâjhâddhâ bâdâ ngarsana Allah. Mon sampèyan ta' bânnya' amal ibadahna, dhiddhi', ya maka dhiddhi' dârâjhâddhâ. Pas tarètan sampèyan sè bânnya', tarètan sampèyan sè bânnya' bâdâ ngarsana Allah. Mangkana, ghu'-lagghu' bâdâ sowarghâ ka'dinto bâng-sèbâng. Maka dâri ka'dinto, torè pabânnya' ngalakonè amal ibadah sopajâ dârâjhât kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto tèngghi. Amin, Allahumma amin. Sè nomor 2, hadis ka'dinto menganjurkan. Menganjurkan dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sopajâ napa? Sopajâ kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto adidik ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto kalabân pendidikan sè saè. Kalabân pendidikan sè saè. Dâlem pendidikan sè saè, sabâ' madrasah. Andi' biaya sabâ' dâ' pondhuk. Ajhâ' sekolah umum to, Bu. Mon sabâ' umum to, akhèrra ghellâ' dhâddhina nga' nèka. Kaloppaèn dâ' sampèyan. Ta' kennal dâ' istighfar, ta' kennal dâ' Allah, ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towa dhuwâ'ân, ta' tako' dâ' ka Allah. Lah nèka. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kalèro adidik ana'. Sabâb ana' sè ghellem maca'aghi istighfar dâ' ka orèng towana, ana' sè ghellem kèrèm ghânjhârânna sodako dâ' ka orèng towana, ana' sè ghellem ngalakonè amal ibadah, sè ka'emma amal ibadahna ana' ka'dinto ghânjhârânna jhughân èkèrèm dâ' ka orèng towana, ka'dinto, èngghi ka'dinto ana' sè soleh solihah, ana' sè tako' dâ' ka Allah, bânnè ana' sè lulusan S1, S2, S tungtung nèka bânnè. Tapè ana' sè kalabân pendidikan sè saè bâdâ pondhuk, sehingga dhâddhi ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb mon ta' èpamondhuk, mon ta' èsekola dâ' madrasah, maka ta' kennal dâ' istighfar nèka, Bu. Èngghi. Dâ' tahlil ta' kennal, dâ' Yasin ta' kennal. Akhèrra sampèyan mon matè, èbâca'aghi Yasin kalabân HP. HP sè monyè Yasin, dâpa' nanda ta' dâpa', èngghi. Èngghi. Dârâ mana kampung apa terros nèka? Ongghuwân sampèyan. Pon. Sè nomer tello'. Hadis ka'dinto nuduwaghi bahwasanya istighfar ka'dinto dâpa' dâ' ka orèng sè la matè. Lah, buktèna. Ana'na kèrèm istighfar, moro-moro dârâjhâddhâ èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ ana' kaulâ sapanjhennengngan dhâddhi ana' sè soleh-soleha, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ ka'dinto sè èjellassaghi kaulâ ghellâ' ka'dinto, ana', mon andi' ana' sè soleh-soleha ka'dinto sangat ngontongngaghi dâ' kaulâ sapanjhennengngan sebagai orang tua, karena bisa nyepora dâ' ka dhusa-dhusana, karena bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ, ka'dinto sadhâjâ termasuk rahmatta Ghustè Allah, termasuk fadhalla Ghustè Allah. Allah nyadhiyâghi pan-bârâmpan sabâb sè bisa ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Allah nyadhiyâghi pan-bârâmpan sabâb sè bisa nyepora dâ' ka dhusa-dhusana orèng sè la ampon tèngghâl dhunnya. Maka ka'dinto torè èsokkorè. Alhamdulillah. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, kaulâ sapanjhennengngan kodhu onèng. Napa panyebâb ana' ka'dinto ta' apa? Bângal dâ' ka orèng towa. Torè nèka, tengngerrè nèka, Bu. Bu, torè fokus, Bu, ngajhi, Bu. Mayu dhâddhi èlmo manfaat, ghi. Èlmo nèka ta' parlo bânnya', Bu. Dhiddhi' kor manfaat nèka nyalamettaghi. Bânnya' mon ta' manfaat, ta' nyalamettaghi, bahaya'aghi, nyalaka'aghi. Naudzubillah. Makana sè ètarèma è arè mangkèn ka'dinto èamallaghi mayu dhâddhi èlmo sè manfaat, mayu dhâddhi èlmo sè nyalamettaghi kaulâ sapanjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Tengngerrè nèka, Bu, ghi. Panyebâbbhâ ana' kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto ta' tako' dâ' ka orèng towa. Sè nyebâbbhâghi ana' ka'dinto bângal dâ' ka orèng towa èngghi ka'dinto al-jahlu, budhu. Budhu. Budhu nèka sabâb napa? Sabâb ta' sakola, sabâb ta' ngajhi. Mangkana ajhâk ngajhi, Bu. Ajhâk ngajhi dâ' Bang Taufik. Mon dâ' keramat kajhâuwân karo sampèyan, ghi. Adâ' songè semma' nèka, Bu. Ghi. Mon Sennèn, ghi. Kaulâ sè nganu, sè nguruk, Bu. Tapè ghântènan bi' alè' kaulâ. Nah, Sennèn bhâkal nèka, insyaallah kaulâ ngala sè bhâkal Sennèn, Sennèn bhâkal nèka. Nah, alè' kaulâ Gus Ama, terros Gus Udin ghântènan. Maca parèng kuat, ikhlas ya. Amin, Allahumma amin. Sè nomer dua, sè nyebâbbhâghi ana' ka'dinto ta' tako' dâ' ka orèng towa. Sè nyebâbbhâghi ana' ka'dinto bângal dâ' ka orèng towa èngghi ka'dinto su'ut tarbiyah. Napa su'ut tarbiyah nèka? Onèng sampèyan, Bu? Salah pendidikan. Salah pendidik. Ta' è sekolah madrasah, ta' è sekolah dâ' pondhuk, è sekolah umum dâlâ nèka sè nyebâbbhâghi ana' ka'dinto ta' tako' dâ' ka orèng towa. Mola ta' tako' dâ' orèng towa, ya ta' tako' dâ' Pangèran, Bu. Èngghi. Nah, mon sekolah bhâreng ta' pa-napa. Misalnya sampèyan terro bhâreng sekolah umum, jhughân sekolah madrasah, ta' pa-napa. Saè nèka. Sè kalèro nèka manabi umum tok, Bu. Sampèyan ngejar es tuntung nèka sè kalèro nèka. Èngghi. Es tuntung, mana es tuntung ya, kan? Sè nomer tello', sè nyebâbbhâghi ana' kaulâ sampèyan ka'dinto ta' tako' dâ' ka orèng towa, èngghi ka'dinto as-suhbatus sayyi'ah lil aulad. Nah, nèka jhughân parlo èwaspadaè, Bu. Makè la ana' sampèyan nèka marè palèman dâri pondhuk misalnya, marè dâri sekolah, madrasah misalnya, makè la marè èajhâk ngajhi misalnya. Tapè mon kalèro pergaulan, Bu, nèka jhughân bisa nyebâbbhâghi ana' ka'dinto ta' tako' dâ' ka orèng towa. Bisa bângal dâ' ka orèng towa. Na'udzubillahi min. Pergaulan nèka bahaya, pergaulan nèka, Bu. Salah pergaulan nèka bahaya. Mon ana' sampèyan akanca bi' na'-kana' sè bângal dâ' ka orèng towana, akanca bi' na'-kana' sè ta' tako' dâ' ka Allah, maka ana' pajhât bhâkal katolaran. Bhâkal makana, dhâggi' sampèyan preman, tèngalè ana' sampèyan nèka, kancana bi' sapa? Mon kancana ana' sampèyan ka'dinto ana' sè ngètek, ana' sè berakhlakul karimah, ana' sè tako' dâ' ka orèng towana, ana' sè tako' dâ' ka Allah, dukung. Tapè mon ana' sampèyan ka'dinto akanca bi' na'-kana' sè ta' tako' dâ' ka Allah, ta' andi' akhlak, pakè tèng-antèng. Èngghi. Ombâng, Bu. Mon ghi' ta' ghellem, laonan, Bu, jhâ' moro potong sampè' ngoca', "Wah, wah, mau aja." Sè alos nèka, èngghi. Pon. Sè nomer empa', apa? Sè nyebbhâbbhâghi ana' ka'dinto bângal dâ' ka orèng towana, sè nomer empa', èngghi ka'dinto napa? Uququl walidain liwalidaihi. Ghaliban. Nya'-bânnya'an, mon ana'en sampèyan misalla ta' bângal dâ' sampèyan, ta' tako' dâ' ka sampèyan, nya'-bânnya'an nèka, panyebbhâb nèka, sampèyan dhimèn toman bângal dâ' ka orèng towana. Lah nèka sè bahaya nèka. Èngghi. Mon ana'en bângal dâ' ka orèng towana, bisa jadi mon sè tello' ghellâ' nèka pon la teppa' pon sakola, mondhuk, ta' budhu, pènter, akanca-kanca bisa bhâghus, terros pendidikna bhâghus, tapè ghi' bângal dâ' ka orèng towana. Bisa jadi sabâb sè nomer empa' ka'dinto. Mungkin orèng towana na'-kana' ka'dinto dhimèn toman bângal dâ' ka orèng towa. Terros, dâ' remma mon dâ' nèka? Napa bisa èdhândhâna? Bisa. Mon sampèyan andi' ana' bângal dâ' sampèyan, panyebbhâb karna sampèyan bilân toman bângal dâ' ka orèng towana, bisa èdhândhâna, bisa. Terro onèng napa bhunten? Samangkèn napa taon polè nèka? Berarti taon polè ta' ngojhâng kaulâ, maksudnya. Bisa, Bu. Bisa. Ghi pon èjellassaghi sakalè, mè' ta' nangghung, yâ. Mara bâdâ mangkèn neng kanto nèka termasuk orèng sè nga' nèka. Dhâddhi, manabi ana'na panjhennengngan ka'dinto bângal dâ' sampèyan karna sampèyan toman bângal dâ' ka orèng towana, nèka bisa èbâbârâs kalabân tello' parkara, Bu. Kalabân tello' parkara. Ompama, orèng seppona sampèyan matè sebelum sampèyan mènta sapora, jhâ' sampèyan nèka toman bângal dâ' ka orèng towana, orèng seppona sampèyan la matè. Lah nèka sè nyebbhâbbhâghi ana' ka'dinto bisa bângal dâ' sampèyan. Lah nèka bisa orèng towa nèka nyepora dâ' sampèyan, sehingga mon la orèng towa sè la matè nèka nyepora dâ' sampèyan, maka ana' sampèyan bhâkal bârâs dâri bângal dâ' ka orèng towana. Sèttong, nèka ta' kennèng bhunten, sampèyan kodhu dhâddhi orèng sè soleh solehah. Pertama nèka, sampèyan kodhu dhâddhi orèng sè soleh solehah. Dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus nèka. Sabâb lakar sadhâjâna orèng towa nèka pastè adâ' sè palèng èkaterro kecuali andi' ana' sè soleh, soleha, andi' ana' sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sè palèng èkaterro. Mangkana orèng sè la matè nèka, Bu, jhughân sè èkaterro nèka. Mangkana sampèyan mon toman takalèro bângal dâ' ka orèng towana, orèng towana la sobung omor. Mon sampèyan terro taubât dâri ka'dinto sopajâ ana' sampèyan ta' bângal sampèyan, sampèyan pertama harus dhâddhi orèng sè soleh, soleha, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong. Apal, Bu? Napa sè pertama? Napa sè pertama? Dhâddhi orèng sè soleh, sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, napa? Sè nomer dua, ayyasila qarabatahuma wa asdiqa'ahuma. Sè nomer dua, sampèyan kodhu nyambung dâ' ka karabâtta, dâ' ka tarètan-tarètanna orèng towana sampèyan. Manabi orèng seppona panjhennengngan andi' tarètan, kaka', alè', ghi' bâdâ, otabâ andi' sapopo, andi' du popo, tello popo, sambung silaturahim. Terros, "Wa asdiqahuma," bân kanca-kancana orèng seppo panjhennengngan, manabi orèng seppo panjhennengngan andi' kanca sè raket, èntarè. Silaturahim. Engko' dinna' nyambung nerrossaghi bapa' bilân akrab bi' panjhennengngan, mè' ta' pegghel, nèka. Nèka sè nomer dua, èngghi. Napa sè nomer dua? Nyambung silaturahim dâ' keluarga sareng dâ' kancana orèng seppo. Sè nomer tello', èngghi ka'dinto napa? "Ayyastaghfira lahuma wa yad'u lahuma wa yad'u lahuma wa yatasaddaqa anhuma." Sè nomer tello', ghânèka kodhu ngaholèn nèka. Termasuk mangkèn nèka termasuk ngaholèn nèka. Panjhennengngan ghellâ' maca istighfar, maca sholawat, nèka. Maca istighfar. Jhughân adu'aaghi dâ' ka orèng towa. "Ya Allah, Rabbighfirli wa liwalidayya, ya Allah, sapora'aghi dusana orèng towa kaulâ sè bâdâ è kobhurân." Du'aaghi nganèka. "Wa yatasaddaqu anhuma." Panjhennengngan mon sodako, mon sodako niyatèn, Bu. Arè ghânjhârânna bi' ko' bâgi dâ' orèng towa. Mon sampèyan niyat ka'dinto nèka ollè duwâ' ghânjhârân, sampèyan sodako èghânjhâr, jhughân ollè ghânjhârânna birrul walidain. Nah, termasuk manabi panjhennengngan takalèro dâ' ka orèng towa. Nah, kalabân èniyatèn nganèka, nèka bisa dhâddhi sabâb ridhona orèng towa kaulâ panjhennengngan dâ' panjhennengngan. Paham, ghi? Apal? Ayo, tes bi' kaulâ. Napa sèttong pertama? Nah, soleh, solehah. Bener, nomor dua. Oke, dâ' bapa', dâ' kanca, tarètan bapa' sareng dâ' kanca, dâ' kanca. Nah, sè nomor tello'. Napa sè nomor tello'? Maca istighfar, adu'aaghi dâ' ka orèng towa, jhughân asodako ghânjhârânna kaangghuy orèng towa. Alhamdulillah, mon apal torè èamallaghi, mè' dhâddhi èlmo sè manfaat, ghi. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi, sanapa jam tadi, ya? Mè' ta' dâteng Nyai Husnia. Apa? Rabu. Oh, ghi ampon toron bâi nèka. Para rabu sadhâjâ sè kaulâ molja'aghi. Ya, mator napa terros nèka? Tambah dulu lagi, nyarèta'aghi karomana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nek ollè barokana. Tapè terro, Bu, cè' ngèdingngaghi carèta to. Ngghi. Cè' ngèdingngaghi carèta to, tapè terro. Amaliyana Kanjeng Nabi nèka, amaliyana Syekh Abdul Qadir ka'dinto terro. Karena panjhennengngan jhâ' tertipu kalabân dhâbuna bâdâ dhâbu, "Al-mar'u ma'a man ahab." Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng ka'dinto bhâkal apolong sareng orèng sè èkacintaè. Ngèdhing, Bu? Waduh, fokus dâ' penyanyi kan. Saya reken kiai ini kan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng ka'dinto bhâkal apolong sareng orèng sè èkacintaè. Sampèyan mon cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, berarti sampèyan apolong sareng Ghustè Kanjeng. Mon cinta dâ' Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sampèyan bhâkal apolong sareng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Mangkèn dhimèn. Nèka, jhâ' sampè' sampèyan nèka tertipu kalabân hadis ka'dinto, Bu. Oh, sampèyan cè' nyamana, engko' cinta dâ' Kanjeng Nabi, mè' polong dâ' Kanjeng Nabi, nèka. Cokop cinta to, pret. Nyaman ampon sampèyan cokop cinta to maso' sowarghâ. Ngghi. Jhâjhâl sampèyan bilân, ghi' ngodâna. Binè lakèna sampèyan ngoca' engko' cinta dâ' kakè, Lè'. Cinta sakonèng kotor kok. Tapè sampèyan ta' èpènta dâ' orèng towana, ta' èkabinè. Ayo. Nyaman apa ta' nyaman? Kakan jhâ' cinta mon model ngadhi. Ngghi. Lah, jhughân nga' nèka. Mon karo cinta dâ' Kanjeng Nabi, terros apolong dâ' Kanjeng Nabi, cè' nyaman sampèyan. Makana Hasan Al-Basri ka'dinto adhâbu, "Ya bna Adam, la yaghurrannaka qawlu man yaqulu al-mar'u ma'a man ahab." Jhâ' dhâbuna Hasan Basri, Jhâ' sampè' nipu dâ' kakè. Dhâbu, "Al-mar'u ma'a man ahab." Cokop cinta, apolong bi' orèng sè èkacintaè, cè' nyamana, èngghi. "Fa innaka lan talhaqal abrar illa bi a'malihim." Panjhennengngan ta' bhâkal apangghi, ta' bhâkal apolong bi' orèng-orèng sè saè. Orèng sè èkacintaè sampèyan, oh, sèra orèng sè palèng èkacintaè? Kanjeng Nabi, orèng sè palèng saè. Cokop cinta tok sampèyan anu, Kanjeng Nabi, ta' osa ngalakonè ibadah. Ta' ngalakonè napa sè èparènta Kanjeng Nabi. Ta' nyauwè napa sè èlarang Kanjeng Nabi. Bisa pangghi Kanjeng Nabi? Bhunten, ta' bisa. Ta' bisa. Sampèyan cinta, cinta nèka tojjhuna kaangghuy napa? Sopajâ sampèyan nèka semangat ngalakonè amal ibadah. Sopajâ bisa nèro amaliyana orèng sè èkacintaè. Dâ' nèka mestèna. Ngabdi mèn sampèyan ghi' nyar-anyaran ghi' lakèna, Bu, ghi. Ghi' ta' cintana orèng lakèna sampèyan, sampèyan, ghi. Lem-malem kol 2, anu, Kang, terus ghi' ka jeddhing, Kang. Ayo, ta' ngantok, ya, unjuk, padahal ngantok, padahal. Ghi' ta' cintana, kol, ghi. Jhâjhâl mangkèn, ghi. Ajhâk ka jeddhing kol 2. Ah, Kang, ngaterraghi ka jeddhing, Kang. Lakat-pakat dhibi' la, di soko, ya. Kang, sanèka sampèyan, ghi. Ghi napa bhunten? Jadi, kodhu nèro, Bu. Nèro amaliyana orèng sè èkacinta. Mon coma cinta tok, ta' ngalakonè amaliyana sè èkacinta, ta' bisa maso' sowarghâ. "Fa innal yahud wan nasara yuhibbuna anbiya'ahum wa laisu ma'ahum." Orèng Yahudi, orèng Nasara nèka, Bu, ngghi. Nèka cinta dâ' ka para nabbhina, Bu. Cinta dâ' nabbhina nèka. Tapè ta' apolong bâdâ sowarghâ, ta' maso' sowarghâ orèng Yahudi bân Nasara ka'dinto. Karena napa? Karena orèng Yahudi ta' ngalakonè napa sè èparènta sareng nabbhi-nabbhina. Sampèyan ghi' nganèka. Ngako cinta dâ' Kanjeng Nabi, tapè ta' ngalakonè parèntana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi marènta'aghi ka sapanjhennengngan, Bu, èsonnataghi ka sapanjhennengngan ka'dinto manabi sholat ngangghuy siwak, Bu. Sampèyan mon sholat siwakan, Bu? Ongghuwân, kemma siwakan? Kemma siwakan, ayo. Mon ghulâ ngèbâ nèka. Sampèyan nèka. Sampèyan sholat berjamaah? Ongghuwân, ta? Karo tanggi to gampang, Bu. Ngghi. Sholat berjamaah nèka termasuk parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Termasuk napa? Taat dâ' sè lakè' nèka, nèka juga termasuk parèntana Ghustè Kanjeng. Tapè taat dâ' sè lakè', Bu. Ongghuwân. Ongghuwân, ta? Model aja enten nèka. Taat orèng lakè', Bu, tako', Bu. Sowarghâna sampèyan nèka bâdâ sè lakè', Bu. Sampèyan mon termasuk sowarghâ, paridho, pasenneng lakèna sampèyan nèka. Aja sampèyan nyarè senneng dhibi' tok, ngghi. Ridhona panjhennengngan ka bâdâna ridhona orèng manabi orèng lakè', ridhona bâdâna èbhuna. Mangkana jhâ' larang mon lakèna sapanjhennengngan nèka ngabhâktè dâ' ka orèng towana, jhâ' larang, lah, karena kan sowarghâna orèng lakè' nèka bâdâna orèng towana. Manabi panjhennengngan laèn, Bu. Sampèyan mon la andi' lakè, sowarghâna sampèyan bâdâna lakèna, bâdâna orèng towana, nèka bhidhâna, Bu. Mangkana jhâ' ngal-bângal dâ' orèng la. Ayo, sapa sè bângal? Macung. Oh, ghulâ ta' solihah kabbhi, ya. Solihah apa salehah sampèyan, ya? Nanti juara solihah, ya. Amin, Allahumma amin. Ghellâ' nèka nerrangaghi karo Mas Abdul Qadir di Buluman Kaman. Pon sampèyan, nèka pon la nyai ini yang pon la rabu. Manabi lagi punya ini ya, saya nerrangaghi margi Mbah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Moga-moga ilmu sè terrang ka'dinto, moga-moga dhâddhi ilmu sè manfaat, ilmu sè barokah, al-jari bis sa'adah. Moga-moga Barokana acara ka'dinto, kaulâ sareng panjhennengngan ollè syafaat Ghustè Kanjeng Nabi, ollè barokana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, èako dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi, èako dhâddhi santrèna Ghustè Kanjeng, èako dhâddhi santrèna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan dhâddhi orèng sè bahagia dhunnya akhèrat, salamet dhunnya akhèrat. Mator moghâ ana'-ana' kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhi ana' sè soleh-soleha, ana' sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân mator moghâ sè andi' otang mator dhuli lonas. Jhughân mator moghâ sè ta' andi' sepèda mator dhuli andi' sepèda. Jhughân mator moghâ sè andi' hajat, hajat napa saos mator dhuli ètekka'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina, dan kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.